Matayo ibice 6 n'umurongo wa 9. Nuko musenge mutya muti: Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bibeho mu isi nk'uko biba mu ijuru. Uduhe none ibyo kurya byacu by'uyu munsi, uduharire imyenda yacu nk'uko natwe tuyiharira abayirimye imyenda yacu, uduhane mu bitwosha aho kudukiza ibyaha n'abamubi, kuko ubwami n'ubushobozi n'icubahiro ari byawe none n'iteka ryose. Amen. Uyu mwanya turaza kuganira ku ico twise imyifato yo gusenga, attitude yo gusenga. Ariko mbere yuko tuvuga uko abantu bagomba kwifata barimo basenga, reka tubanze tuvuge mu gusenga. Kubera iki dusenga? Dusenga kubera impamvu eshatu. Iya mbere, turi abanyentegeke. Iya kabiri, uwo turwana aturusha imbaraga. Iya gatatu, Data akunda kumva amasengesho. Reka nsubiremo impamvu nkuru eshatu zituma dusenga. Iya mbere, turi abanyentegeke, dukoze muri matière y'integeke, twambaye umubiri w'integeke, kandi tugomba kwisunga umunyembaraga, kuko turwana araturusha integera. Abantu badabatekereza ngo Satani ni inkoko, Satani ni injangwa. Ariko usomye mu Efeso usanga mu Gifaransa biravuga ngo les principautés, kandi imyuka mibi yo hejuru ivuga ari kijana. Abo nibo turwana nabo. Mpamvu ya gatatu nayivuze, Data nimba hari ikindi Imana ikunda kiva ku bantu, Imana irihagije. Imana ntacyo umuntu yakura ku muntu, ariko kimwe gusa, Imana ikunda amasengesho y'abantu. Muri iri sengesho ya Data wa twese rigabanije mu bice bibiri bikomeye. Igice cya mbere ni izina ry'Imana. Narimbuze ibice bibiri bikomeye. Igice cya mbere kivuga ku Mana, kikavuga izina ry'Imana, kikavuga ubwami bw'Imana, kikavuga ubushake bw'Imana. Ubwami, izina ry'Imana, ubwami bw'Imana, ubushake bw'Imana. Cyo ni igice cya mbere cyo muri aya masengesho, muri prière dominicale. Izina ry'Imana, ubwami bw'Imana, n'ubugombe wa mugari w'abarundi, ubushake bw'Imana. Igice cya kabiri kivuga provision, ibidutunga, ibyo kurya. Igice cya kabiri cyo kivuga ku muntu. Icyo gice kivuga ku muntu kivuga ibyo kurya. Imana yitaye ko turya, Imana ikeneye ko abantu barya. Muze musaba mu ifunguro ridutunga riduhe none. Icya kabiri ni ukurindwa, ni ukubabarirwa. Icya kabiri ni ukubabarirwa. Icya gatatu ni ukurindwa, tubabarira imyenda yacu. Icya gatatu, tuduhane mu bitwosha. Iyo niyo iri sengesho burirangije, rigabuye mu bice bibiri. Igice cya mbere kivuga ku Mana, igice cya kabiri kivuga kuri tw'abantu. Rero reka mbabwire bene Data bakurikiranye, aha nabyise mu yandi magambo kumenya gukorera Imana raporo. Ibintu byinshi bipfa muri raporo.
niyo wakora bitazwi n'abantu ariko ntumenye gukora raporo, umukoresha wawe abona ko utakoze. Iki nacise kumenya gukorera Imana raporo. Imana ishaka ko dusenga muri ubu buryo, tukabanza Imana, tugatinda ku Mana, hanyuma twava ku Mana tukavuga abandi, tukiheruka. Dore urutonde rw'abantu bazi gusenga kandi bahawe amanota menshi ku Mana. Uwa mbere ni umuntu ubanza Imana agakurikiza abandi, akiheruka, ibyifuzo ze akaba ari byo bijyanye. Usenga amanota ya kabiri azajyana ubanza Imana akikurikizaho, nono agaheruka abandi. Uwo ni amanota ya kabiri. Amanota ya nyuma kandi adashimishije ni ukwibanza ugakurikiza Imana ugaheruka abandi we. Ayo ni amanota ya nyuma kandi atemewe, kuko Imana ishaka ko icubahiro cyayo tukiyahe. Utitaye yuko waburaye, ivugire gukomera kw'Imana, ivugire izina ry'Imana, vuga ubwami bw'Imana, vuga ubugombe, vuga ubushake bw'Imana. Amen. Iyo ni format y'amasengesho. Iyo umaze kubona format ko wuzuza ibintu, iyi ni format y'amasengesho uko tugomba gusenga. Reka mbabwire rero nsoza imyifato yo gusenga. Iyo umuntu asenza ahumirije bivuga iki? Guhumiriza kuvuga iki? Abantu benshi ntibagishaka no guhumiriza. Nari umudiyakoni babwiye umuntu umwe ati kudahumiriza ngo wowe umbonesheje iki? Guhumiriza ni ugukinga, no gukingira n'ibintu byo hanze, ugakingurira umutima wawe Imana. Guhumiriza ni ugufunza ibintu byo hanze, ugakingurira umutima wawe Imana avec détermination. C'est ça, fermer les yeux. Guhumiriza. Kabiri, iyo umuntu agize atya ibiganza, agahuza ibiganza, hari ibitabo byinshi muzamubona bihujije ibiganza, ibitabo bivuga ku masengesho. Ese bivuga iki biriya bintu? Bivuga iki iyo abantu bahujije ibiganza? Bivuze ibi bintu bivuga ubuvuga ngo ndi imbere yawe, ni imbata, ndi imbohe yawe, izo ngo izanjiriye kuba imbata yawe gusa, unsubize cyangwa ubireke sinzakuvaho. Mimi ni mfungwa wa Bwana, ndi imbohe y'Imana, ntaho nzaje. Umwifato wa gatatu ni ugupfukama. Gupfukama bivuga iki? Gupfukama bivuga kuramya Imana, amavi yose azapfukama, n'indimi zose zature ko Yesu Kristo ari Umwana. Kuzamura amaboko bivuga iki? Mose yazamura amaboko, Abameleki bagatsindwa, yamanika, yayamanura bagatsindwa. Kuzamura amaboko bifite inyigisho nyinshi cyane, ariko binavuga ko twebwe ubwacu tudashoboye, dukeneye imbaraga. Ni ngo kwidepoza mu maboko y'Imana, ni kuzishalimisha katika mikono ya Bwana. Guhagarara bivuga iki? Guhagarara bivuga kubaha Imana. Kubaha Imana. Kwicara bivuga iki? Kwicara, Dawudi yicaye aravuga ngo mu bami, aravuga ngo nanje ndinde ko banguye hariya mu ntamo kangira umwami. Igihe yarimo ategura kubakira Imana urusengero, aravuga ngo njyewe ndi kande. Kwicara ni ukubara imigisha y'Imana. Uzoza ubona
hari indirimbo zivuga ngo nubona uko bugiye nibona ko bicitse pe uze wichara ubari migisha y'Imana keti na uhesabu mibaraka yake Mungu na utashangaa kwa rehema zake kwicara mubonye uzusubira ngo nta joro ridaca nta mburi dahitana gari ryake amen reka mvuga indi position cyangwa se umwifato wa nyuma no kwerekera ivuri ni determination n'amasengesho asa no kwiyahura yasenze abantu bake muri Bibiliya niyo yayangeze ki yasenze ivuri ni kugikuta nigeze kubwira abagabo biwacu ngo umunsi umwe uzubwira madamu ngo mbisa kuko abadamu baryama kugikuta mubwire ngo mbisa uyu munsi nanjye nderekera ivuri ni prière de détermination ayatumye Imana imwongerera iminsi yarangiye yerekeye ivuri undi muntu basenza amasengesho nkayo n'umugabo witwa Yakobo Musa afatana na marayika n'amasengesho yasimusiga ariko Imana position zose irazemera ka obligation kuma position yose bakoresha cyangwa no ku mutima wawe uciye bugufi Imana idufashe kumenya iyo forma yo gusenga no kumenya izo position de celui qui prie. Mana yacu ndagushimira uyu mwanya twigishe gusenga nk'uko wabyigishije abigishwa bawe kandi mwami kandi ndagushimira ko wita ku besoin zacu urakoze kudufasha mama ya none kubwa Yesu amen.